التعلم والتعلم والنفع والانتفاع والمذاكرة والتذكير والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه وبنية القبول والتمام من كل سؤل ومأمول وصالح ظاهر وباطن وإلى حضرة الرسول سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، شاملا أرواح جميع الأنبياء والأولياء والصالحين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى قطب العالم الإمام أبي حامد محمد بن محمد بن محمد الغزالي، وإلى قطب المقام سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، ثم إلى قطب الأحوال الشيخ أبي يزيد البسطامي، ثم إلى روح الإمام يحيى بن شرف النووي، وإلى روح الإمام قطب الدعوة والإرشاد سيدنا الحبيب عبد الله بن علوي الحداد، وشيخنا العلامة الشيخ شهراني عبد الباقي، وشيخنا العلامة الشيخ زيني بن عبد الغني، وشيخنا المعلم الحاج محمد زيني بن جهري، ووالدينا وأمهاتنا، أن الله يتغشاهم بالمغفرة والرحمة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم، وأن الله الكريم يرزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين ويرزقنا الصحة والعافية وحسن الخاتمة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. قال بعض العارفين، telah berkata sebahagian orang arif billah, إنما خرج أهل الحق من بين أظهر الناس إلى القفار والبراري. Hanya saja keluarnya orang-orang ahlul haq, hanya ulama-ulama yang ahlul haqiqah, keluar pergi, bahasa kita tuh minggat dari kampung, dari di hadapan orang-orang manusia nih, di hadapan manusia, kada mau bagaul, kada mau bakumpul, إلى القفار, menuju ke tanah yang sunyi. Qifar itu tanah yang kosong. والبراري, ke dalam hutan. Seperti Abu Bakar Asy-Syibli, Asy-Syibli. Banyak ulama-ulama yang berada di dalam hutan. لأنهم لا يطيقون النظر إلى علماء السوء, karena sesungguhnya mereka ini, ulama-ulama ahlul haq, ahlut tariqah ini, mereka tidak sanggup memandang, kada sanggup melihat kepada ulama-ulama su, rasa kada purun, kada pantas. الذين هم علماء, yang mereka itu ulama su tadi, ulama jua, عند أنفسهم, menurut diri mereka sendiri. وجهال عند أهل الله تعالى من رجال الحق, menurut orang-orang wali Allah, orang nang arif billah, orang nang ilmu haqiqah tariqah ini, orang nang menghimpunkan بين علم الظاهر, ilmu batin, ilmu haqiqah, ujar bubuhan sidin, orangnya itu جهال, kelihatannya ulama padahal جهال, jahil jar sidin. انتهى, selesai, ما ذكرنا بمعنى, sesuai maknanya jar sidin. فأهل هذه الطريقة, maka orang nang ulama-ulama yang menjalani tariqah ini, hanya orang-orang nang lurus nih, Ahrasun nasi alal istitari. Mereka sangat tamak. Artinya ahrasun nasi, manusia yang paling tamak untuk bersembunyi. Istitar itu mastur. Wal khumuli, bersembunyi, kada mau masyhur, kada mau viral, apalagi sekedar karena untuk dikenal orang, padahal salah. Ya, padahal salah. Jar arwah guru, ya, mun handak terkenal, isuk hari Jumat jar sidin nah, bakamih di atas mimbar, ada nang mangamera, ada nang ma-upload, jangan nah, viral tu seduniaan tu. Wal firari, mereka sangat tamak lari daripada manusia, khususan inda fasadiz zaman, apalagi di, khususan tu apalagi di zaman ini, di zaman rusak nih, fasad itu rusaknya zaman ini. Hanya kada usah gin bakumpul-kumpul, ya. Kada usah. Karena bila bakumpul-kumpul tu ya taumpat-umpat, tapandir-pandir jua. Wa ila ahli hadhihi taifah, dan kepada kelompok ini jar sidin, al isyaratu, ada petunjuk, bimisli qaulihi alaihi salatu wassalam, seperti hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam min asy'asa aghbara dzittimraini la yu'ba'u bih, la yu'bahu bihi, law aqsama 'ala Allahi la abarrahu. Berapa banyak orang nang osang rambutnya, aghbara, yang berdebu kepalanya tadi, hanya orang kelihatan rigat marigat banar, kada bersih. Dzi timraini, mempunyai dua baju buruk, bajunya compang-camping, dua buting aja beisi pulang. La yu'bahu bihi, tidak diperdulikan orang, kada dihirani orang, kada dihormati orang, padahal sidin wali Allah. Lau aqsama 'ala Allahi la abarrahu. Jikalau inya nang pina marigat, pina kaya orang gila ini nah, berdoa inya 'ala Allah, bersumpah atas Allah, la abarrahu, niscaya Allah mengabulkannya, niscaya Allah la abarrahu, meluluskannya. Minhum, di antara mereka ini, Al-Barra'u ibnu Malik. Orangnya kelihatan kada orang alim, kaya kada paibadat, kaya kada pailmu, orangnya miskin, tapi orangnya lurus saja, hati lurus saja, zahirnya pun lurus saja, kada maminta-minta. Dipadahakan orang napa kah sabar aja menanggung apa nang disambat orang lawan inya. Kada tapi peduli, kada jadi masalah jua, sakit hati di dunia kada jadi masalah jua. Artinya jika memikirkan apa ucapan orang tadi. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Innallaha yuhibbul 'abda taqiyal ghaniyal khafiyya." Sesungguhnya Allah mencintai hamba yang takwa, yang kaya hatinya, al-ghaniyya tu sugih hatinya, sugih dengan Allah, al-khafiyya yang tersembunyi, kada mau bapamer-pamer, kada umpatan masyhur, kada umpatan, kada manebeng-nebeng, kada usah. Kanapa jadi sugih hati, ghina nafs? Karena kaya dengan milik Allah, kaya dengan Allah, apapun milik Allah, artinya kada maambil ampun urang kaitu. Bukan berarti sama milik Allah lalu maambil ampun urang, kada. Yakni bil ghani, maksud daripada al ghani tadi, sugih apa? Ghaniyan nafsi, sugih di hatinya. Al qanu'a, orangnya qanaah, cukup apa nang ada aja, kada tapi ngalih, kada umpatan urang, yang penting kawa belajar, dah am. Kawa baibadat, nyaman sudah. Qala rajulun, berkata seorang sahabat, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ayyun nasi afdalu? Manusia apa jua yang afdal?" Qala mu'minun, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang mukmin, yujahidu binafsihi, yang berjuang dengan dirinya, dengan nyawanya, wa malihi, dengan hartanya, berjuang dengan dirinya, ya nyawanya, awaknya. Jangan cuma bapikir aja, wa malihi, hartanya jua, fi sabilillah, di jalan Allah. Qala, lalu sahabat tadi bertanya lagi, tsumma man, siapa lagi limbahnya itu? Qala rajulun mu'tazilun fi syi'abin minasy syi'abi ya'budullaha. Ada lagi, jar Nabi, orang nang hebat, orang nang afdal selain orang nang berjihad di jalan Allah tadi, yaitu seseorang yang mengasingkan dirinya. Mu'tazilun tu orang yang beruzlah. Hanya orang ni kada mau bergaul, kada bakakawan nang kada kakawan, lain nuntut ilmu. Kalau sama-sama menuntut ilmu, nah itu kada apa-apa. Jangan jua mengasingkan, orang nuntut ilmu lalu mengasingkan diri, guring di asrama misalnya, lain itu, lain mengasingkan diri itu, lain itu. Ulun kada katuju bakumpul-kumpul di kelas, Ustaz ai, jar. Lain itu. Itu ungul ngarannya. Ungul. Mu'tazilun, orang yang beruzlah, orang yang menjauhkan diri dari pergaulan manusia tadi. Kalau sama-sama beribadah, lain. Sama-sama menuntut ilmu, lain lagi. Itu urusan akhirat. Fi syi'abin, syi'ab ada di artinya bikasri awwalihi at-tariq, jalan atau gunung. Di antara beberapa gunung tadi, menuju gunung, ya'budullah, beribadat, menyembah Allah di situ saurangan. Pasti banyak cobaannya, teman kadada baisi ilmu, jangan wani. Harus cukup ilmu. Kadada urusan takutan-takutan tu. Nah, bila masih ada takutan, belum sampai lagi keyakinannya. Wa yada'un nasa min syarrihi. Lalu inya meninggalkan manusia dari karena kejahatannya, karena fitnahnya. Bukah sidin dari kampung tadi. Wa qala alaihi salatu wassalam, yushiku an yakuna khairu malil muslim ghanaman yatba'u biha sya'afal jibali. Hampir-hampir adalah sebaik-baik harta seorang muslim tu saikung kambingnya, bisi jakanya tu, yang mengikuti inya umpatan kambing ka gunung. Sya'ab itu di bawah, artinya puncak gunung tu nah, mairingi kambingnya ka atas gunung mencari makan, umpat jua iringi. Wa mawaqi'il qutri. Wa mawaqi'al qutr. Artinya tempat-tempat yang jauh tadi. Al-qutr itu maknanya macam-macam. Al-bu'd bisa, al-kharajah bisa. Yafirru bidinihi, lari inya membawa agamanya, bidini itu membawa agamanya, lari dari napa? Minal fitani, daripada fitnah-fitnah. Nah, ini orang yang kaya ini harus cukup ilmu dulu. Fikihnya, terutama fikih. Nah, hanyar tauhidnya. Kadada boleh rasa takutan, rasa khawatir, rasa pina kalu pina kalaparan, rasa kalu pina ada apa, ada apa, kadada, kada boleh ada pikiran itu. Wa an Mu'adzin radhiyallahu anhu. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-yasiru minar riya'i syirkun." Sedikit daripada riya, ada riya rasa inya nang ampun amal. Ada ujubnya, ada riyanya, sedikit ada riya tadi. Minta nilai. Minta nilai, minta perhatian. Syirkun, bila ada riya sedikit aja. Nah, mun ada kawan kada mau rajin misalnya, itu syirik sudah. Wa man ada auliya Allah, barang siapa memusuhi para wali-wali Allah, para kekasih Allah, faqad barazallaha bil muharabati, maka orang tu sungguh berani, baraza tu berhadapan langsung, berani berhadapan langsung dengan Allah, bil muharabati, dengan berperang. Innallaha yuhibbu, sesungguhnya Allah mencintai, min ibadihi, daripada hamba-hambanya itu, al-abrara, orang-orang nang bakti, orang-orang nang taat, al-atqiya, taqwa pulang, al-akhfiya, yang tersembunyi. Makanya ada doa, Allahumma ja'alna min awliyaikal muttaqin. Buat ujungnya muttaqin. Artinya, ada wali-wali Allah nang kada takwa semasa hidupnya tadi. Nah, ini berbahaya kena bila handak matinya. Banyak, bahkan ada kisah-kisah beberapa orang nang karamahnya luar biasa, dapat ismul a'zam sudah, saking hebatnya kewaliannya tadi, dapat ismul a'zam. Apabila berdoa kabul, sambil berabah aja mendoakan kabulnya, karena inya dapat ismul a'zam, saking bakaramahnya, saking wali Allah Ta'ala tadi, saking tingginya sudah. Tapi karena ada kesalahan, karena inya kada muttaqin, menyalahi utusan Allah, mati kafir, naudzubillah. Seperti Bal'am bin Ba'ura di zaman Nabi Allah Musa alaihissalam. Orang hebat ini. Nabi, seorang nabi didoakannya sasat, kada kawa bulik 40 hari, 40 malam di dalam hutan, kada kawa keluar mencari jalan. Tapi karena inya cinta dengan dunia, akhirnya mati su'ul khatimah, naudzubillah. Itu Bal'am bin Ba'ura, karamahnya luar biasa. Dan banyak lagi, seperti siapa lagi? Barsisa, iya jua, dan lain-lain. Di zaman Nabi Musa tuh banyak apa, pelajaran bagi kita. Ada orang hebat jua, alim banar. Nabi Musa gin katuju lawan orang tadi, baisi murid yang alim banar tadi. Tapi akhirnya napa? Jadi babi. Jadi apa? Hati-hati, jangan banyak alasan. Jangan banyak beralasan karena boleh, karena boleh, jangan. Nah, jadi Allah mencintai orang-orang nang bakti, orang-orang nang taat, orang nang takwa, orang-orang tersembunyi. Apabila alladzina idza ghabu, apabila mereka kadada, lam yufqadu, tidak dicari orang. Karena sidin kada terkenal, kada apa-apa jua. Tapi kalau orang terkenal, sedikitnya kada ada dicari orang. Wa in hadaru, amunnya sidin ada, mereka tu ada, lam yu'rafu, tidak dikenal orang. Duduk di buncu, di bawah-bawah aja, kada apa-apa jua. Qulubuhum masabihul huda, hati mereka itu lampu-lampu petunjuk. Artinya ilmu banyak di situ. Yakhrujuna min kulli ghabra'i mudlimatin. Mereka keluar dari semua negeri yang gelap. Al-ghabarah, aghbar. Asalnya ghabarah itu maknanya tanah. Ini tempat-tempat yang zalim, yang kadap tadi. Muzlimah itu bermakna zalim atau gelap tadi, artinya kadada taatnya di situ. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Aghbatun nasi indi," orang nang paling aku tamak, aku katujui di antara manusia menurut aku, jar Nabi, mu'minun khafiful hadhi, seorang mukmin yang ringan belakangnya. Artinya orang ini seadanya, zu hadzin min salatin, Tapi orang ini mempunyai kesempatan untuk sembahyang di tengah malam. Kawa jar seadanya, tapi kawa sembahyang malam. Wa kana rizquhu kafafan, rezekinya secukupnya. Wa sabara alaih, sabar banar. Hatta laqiyallah, sampai inya bertemu Allah dengan kematiannya. Wa ahsana ibadata rabbihi, inya memperbaiki ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa kana ghamidan, dan adalah inya ni ghamid. Ghamid itu orangnya terhina, muhtaqiran, muhanan maknanya, finnasi, di antara manusia. Terkadang orang sidin mati itu nah kadada nang mairingi. Sidin mati kadada nang mairingi, nang manyambahyangkan saikung badua aja, kada jadi masalah. Ujjilat maniyatuhu, disegerakan kematiannya. Wa qalla turasuhu, sedikit banar warisannya. Wa qallat bawakihi, sedikit nang manangisi sidin tadi. Hanya kada dipentingkan orang. Bahkan ada nang baucap, "Alhamdulillah, saya mati sudah inya," jar. Padahal orang hebat tadi. Wa fi mislihi ansyadu. Nah, seumpama perkataan di atas tadi, ansyadu, mereka membuat nasyid, syair. Akhassun nasi bil imani abdun. Orang nang paling utama, akhassu itu paling khusus, paling utama di antara manusia keimanannya, abdun khafiful hadi, seorang hamba yang ringan belakangnya. Artinya, ya, orang ini miskin. Maskanuhul qifaru, tempatnya al-qifaru, di tanah yang kosong, tanah yang sunyi, kada baisi rumah, seperti Nabi Allah Isa alaihissalam. Lahu bil laili, bagi orang ini di malam hari, haddun, ada kesempatan, min sholatin, untuk sembahyang, wa min shaumin, kawa puasa, idza tala'an naharu, apabila sampai timbul siang. Wa fihi iffatun. Nah, pada orang ini ada iffah, menahan diri dari minta-minta, kada mau minta-minta, walau miskinnya kaya apa haja. Kada mau minta-minta, kada mau baucap. Wa bihi khumulun, orang ini khumul, tersembunyi, kada masyhur. Ilaihi bil asabi'i la yusyar, asalnya la yusyaru ilaihi bil asabi'. Orang ini kada pernah ditunjuk, diisyarati. Nah, si anu kada pernah, nya kada diperduli orang maksudnya. Kada dipentingkan orang. Wa qallal baqiyatu alaihi, sedikit yang menangisi. Lamma qudiya nahban, manakala disampaikan sudah kematiannya, nahban itu kematiannya. Wa laisa lahu yasaru, tidak ada baginya harta, yasaru itu harta. Kadada napa-napa, ya. Seperti Nabi Allah Isa alaihi salam. Qala Syekh Al-Imam Abdullah bin As'ad Al-Yafi'i Al-Yamani rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Raudhir Rayyahin fil hikayatil khamisah wal arba'in, pada cerita yang ke-45, ba'dal mi'ah, 145. Minhu, dari kitab Raudhur Rayyahin tadi. Ruwiya, diriwayatkan, anna Uwais Al-Qarani, diceritakan bahwasanya Uwais Al-Qarani, Uwais bin Amir Al-Qarani, orang Yaman jua sidin, radhiyallahu anhu, kana yaqtatu, adalah sidin Uwais Al-Qarani ini mencari makan minal mazabili, dari tempat sampah. Wa yaqtasi minha, mencari pakaian dari tempat sampah tadi. Fanabahahu kalbun, lalu ada menggonggongnya oleh seekor anjing ni ala mizbalatin, di tempat sampah tadi. Barabut lawan anjing sidin. Faqala lahu Uwais, ujar Uwais Al-Qarani bagi anjing tadi, "Kul mimma yalika, wahai anjing, makan apa nang di hadapan engkau. Wa ana akulu mimma yalini, aku pun memakan apa nang di hadapanku. Wala tanbahni, jangan manyalak aku, jangan. Lalu jar Uwais lagi, fa in juztus sirata, maka nanti jika aku bisa melewati siratal mustaqim kaina, fa ana khairun minka, berarti aku, wahai anjing, lebih baik daripada ikam, wahai anjing. Kaina tu nah, penentuannya di situ. Bila kaina aku kawa melewati siratal mustaqim, berarti aku lebih baik daripada ikam. Wa illa, mun kada kawa, fa anta, berarti ikam, wahai anjing, khairun minni, lebih baik daripada aku, jar Wais Al-Qarani. Wa kana ahluhu yaqulun, nah, keluarga sidin berkata, huwa majnunun, Uwais ni urang gila. Wa aqaribuhu bihi yastahzi'una, karabat sidin maulu-ulu sidin, wassigharu bihi yatawalla'un, anak-anak halus, kakanakan tu nambah mempermainkan sidin, yatawalla'un tu mempermainkan sidin, wa bil hijarati yarmun, kakanakan tadi melempar dengan batu, manawaki sidin dengan batu. Wa fihi aqul, saqallahu qauman min syarabi widadih. Allah memberi minum, memberi rahasia maksudnya, ilmu rahasia. Nah, ini pandirnya dalam sebenarnya, cuma kita arti zahirnya aja. Allah memberi minum kepada satu kaum, maksudnya ilmu rahasia, min syarabi widadihi, dari minuman kasih sayang Allah tadi, diberi minum, diberi ilmu rahasia. Bila seseorang tu diberi ilmu rahasia, nah, sudah, itu rasa nikmatnya luar biasa sudah. Kadada kisahnya sudah. Fahamu, lalu mereka ini bingung. Artinya berputar-putar, hamu tu maknanya ya kaya orang gila tu nah. Bihi ma baina badin wa hadirin, antara orang yang jauh dan orang yang hadir. Seolah-olah antara pingsan dan antara kada. Yadhunnuhumul juhalu junnu wa ma bihim jununun. Orang-orang jahil menyangka mereka ini gila. Wa ma, dan tidak ada bagi mereka itu gila, siwa, selain hubbin alal qaumi zahir. Selain cinta terhadap kaum yang zahirnya tadi. Suqu, mereka diberi minum, artinya diberi ilmu, diberi ma'rifat. Biku'usil hubbi rahan minal hawa, dengan beberapa gelas cinta dengan Allah tadi, rahan, lapang dari hawa nafsunya, farahu, lalu mereka apa, lapang tadi, artinya kenyamanan. Rahan tu lapang, nyaman. Nah. Farahu, maka mereka kenyamanan, sukara. Sukar tu apa maknanya? Mabuk. Bil habibil masamiri, dengan kekasih yang tersembunyi. Yunajunahu fi dhulmatil laili indama bihi qad khalau minhum Uwais bin Amir. Mereka munajat. Mereka munajat akan Allah di kegelapan malam ketika mereka itu tersembunyi. Khalau tu ya menyaurangan, tersembunyi, kadada kawan. Uwais Al-Qarani ni lah, katuju di pinggir pantai, nyanyaurangan, sembahyang sidin. Kena ke hutan. Minhum, di antara mereka yang kelakuannya seperti ini, orang-orang yang dapat ilmu rahasia tadi, minuman ilmu rahasia tadi, Uwaisu ibnu Amir. Sidin ini min akabirit tabi'in, pemimpin tabi'in di antaranya. Orang nang hidup di zaman Rasulullah, tapi kada kawa, kada sempat bertemu dengan Rasulullah, Uwais Al-Qarani ini. Karena sidin sibuk bakti maurus kuitan yang garing, yang tuha di rumah. Jadi kada sampat sidin menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah mengampuni dosa kita, dosa zahir, dosa batin. Mudah-mudahan Allah memberi kita keafiatan, kesehatan, keselamatan, dan mudah-mudahan Allah memberi kita husnul khatimah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Alhamdulillah ala kulli halin wal a'udzubillah min hali ahlin nar. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi alamin. Ustaz, mohon perhatian.